إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша да шун, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Тахан мехкахоша хьадайтта, оаш хьадайтта хаттарашта жоп луш вай студе венав Исмаилнаькъан Ӏийса. Ӏийса, марша воагӀалва. Дала беркат долда хьо цхьавара. Ӏийса, мехкахоша хьадайтта аз товмар цхьацца хаттараш да, оз бе хьоахадаьнна. Ламазаца хоттаденна да, тӀаккха ламаз доацаш кхыдола хӀама да. Юххьанца дӀаволалуш духьал ламаз белгалде аьннадар вайга цхьан кхалсаго. Цун дозал, из мишта доагӀа, из белгалде вай. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Ӏала вӀашагӀкхийтта Дала беркате долда вай, Дала пайдана долда. Духьа ламаз, Даьла Элчано хӀама ала, Ӏалайхи ссалату вассалам, дийшача наха вайна Ӏобиллача тӀаккха, дезагӀа долаш, лерхӀаме долаш суннат ламазашта юкъе суннат ламаз да. Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьан дийнахьа ший асхьабашка, шо хӀара вар Ӏуйрийна шоай маьждигашта тӀа сагӀа дала декхар ва, аьннад пайхамара. ТӀаккха сага дегӀаца 370 маьже йоагӀа. 360 сустав аргда-кх вай, разный тайп-тайпара. ТӀаккха хӀара маьжен тӀера Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, сагӀа дала деза аьннад хӀара Ӏуйрийна. ТӀаккха пайхамара асхьабаша: «Я РасулаллахӀ, мишта вӀаштӀехьдаргда-кх из дукха хӀама дий? ВӀаьхий сага вӀаштӀехьдаргдоацаш, из хала хӀама дац, сагӀийна хӀама дала», аьлча, пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, эггара хьалха аьнна риваятагахь, наькъа тӀара къортох дӀабоаккхе сагӀа да шоана, аьнна. Хьал наькъа тӀара къортох дӀабоаккхе, эггара кӀезига дар да-кх сага вӀаштӀехьдаргдар. Хьона помеха еш йола хӀама сага наькъа тӀа хуле, дукха хьатӀару яле кхералуш ма дий. Из оаш дӀадоаккхе сагӀа дала да шоана, аьнна. Духьа ламаз оаш дой, сагӀа дала да шоана, аьнна. ТӀаккха пайхамара иштта хьабелгалдаьккхад из, Даьла Элчан хьадисагахь хьадоагӀа-кх из, Ӏалайхи ссалату вассалам: «يصبح على كل سلامى من أحدكم صدقة», йоах Даьла Элчано. Шох цхьа саг, миллионаш вай дале бусалба нах, Ӏуйрийна сомаяьлча, шоана тӀехьа хӀара маьжен тӀера сагӀа далар да шоана, йоах пайхамара. Тора вай аьннача тайпара 360 маьже, сустав я аьлар-кх сага дегӀаца, Ӏалайхи ссалам. ТӀаккха хӀара маьжен тӀера сагӀа дала деза, йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. «فكل تسبيحة صدقة», йоах Элчано. Оаш тасбихь йоаккхе, из сагӀа да шоана. СубхьаналлахӀ яхаш. «وكل تحميد», алхьамдулиллахӀ оаш оале, сагӀа да шоана, аьннад Элчано, Ӏалайхи, صدقة, сагӀа да шоана. «وكل تهليلة», хӀара ла илахӀа иллаллахӀ, صدقة, сагӀа да шоана, йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. «وكل تكبيرة», хӀара АллахӀу акбар, сагӀа да шоана, оаш дӀалуш дар. صدقة, сагӀа да шоана. «وأمر بالمعروف», дика хӀама де оаш алар, صدقة, сагӀа да шоана. «ونهي عن المنكر», во хӀама саг юхатохар, во хӀама ма де алар, صدقة, сагӀа да шоана, йоах. «ويجزئ من ذلك ركعتان يركعهما من الضحى». Из массадола хӀама заменить дергдолаш шоана атта долаш де ши ракаӀат суннат духьа ламаз да шоана, аьнна. Духьа ламаз цох оал вай. ТӀаккха духьа ламаз суннат да аьлар пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, хӀара маьжен тӀера сагӀа дала дезаш хилча. ТӀаккха Дала вайна бер боккха къахетам ба-кх. Хьо кхыча тайпара ахча дела дезаш хилча, дулх дела дезаш хилча, хьоар дала дезаш хилча, лаьца воагӀаш вола саг мукъа ваккха везаш хилча, декхар тӀалатташ хилча, сага низ кхоачаш бола хӀамаш дарий из. ТӀаккха сенна деза да вай, Далла хоастам беш, Дала вай могаш-маьрша Ӏилман дахьала, Дала маьженаш хьо саг хьакхалара. Иштта да Далла хам беш, Далла хоастам беш, шийна Дала даьча дикан духьала, Ӏалайхи ссалату вассалам, Элчано ма аллара, сагӀа далар да. ТӀаккха вай аьлар, саго субхьаналлахӀ аргда. Эггара кӀезигагӀа дар Ӏаламнаха 100 ала йоах субхьаналлахӀ. Из дукха дац. Масала, дукхагӀчарна 300 ала аьннад субхьаналлахӀ. ЦӀа Ӏохайна ала дезий, цӀа Ӏохайна хьа вӀаштӀехьа ца доагӀа, да дӀахо ала йиш йолаш ва хьо, декъа-декъа. Дийна. Иштта АллахӀу акбар да, иштта алхьамдулиллахӀ да, иштта ла илахӀа иллаллахӀ да. СагӀа да из. Наькъа тӀара къортох дӀабаккхар сагӀа да. Меттача сага Ӏа хӀама ялар цу тӀера мегаргдий, геттара дика да, сагӀа да, Ӏа аьттув ба. ТӀаккха деррига вӀаштӀехьа гуш доале сага, тӀаккха цун когаметта эггара атта долаш, маьлага эггара деза долаш, ши ракаӀат суннат духьа ламаз да. ТӀаккха Ӏала хӀанз вайна духьа ламаз хьадича, малагӀча сага мича хана дича бакъда аьнна дагадоагӀа-кх цу ха вот. Мишта де да, малагӀча ха, малагӀа я цу время. А вайна Даьла Элчано хьабелгалдаьккхад, Ӏалайхи ссалату вассалам, духьа ламаз мича хана де деза аьлча, Мал хьалбоалача оагӀорахьара. ГӀебагӀа боараме мал хьаларабаьнна баьнначул тӀехьагӀа. Бокъонца диск хьаларадала деза, хьаларадаьча тӀа ха яла еза цун. ГӀеба яхар копьё оал-кх вай. Ӏарбашка хинна копьёш цу хана хьадаз вайна хет мо яхь яц, лоаца хиннай из. Из цу боараме, гӀеба дӀакӀалоттал гикъ ца, кила дӀадахийта сага, это, из диск малхе хьаларадаьнна дар, с этого момента делкъа ламаз ха хилча, завал хилча, даже делкъа ламаз ха хилча, 10-15 минот хьалха соцаргволаш, цу юкъера ха, вай Пайхамара хьа мел аьлар, Ӏалайхи ссалату вассалам, зухьа ха я. ТӀаккха Ибн Касира ший тафсирагахь, кхыболча Ӏаламнаха тафсирашкахь, да, Къуръан аяташкахь белгалдаь, зухьа яха дош кхычахьа доагӀа, цунах ловш дар первая половина дня да аьннад, эрсий меттала аьлча. Эггара чӀоагӀа сийрдагӀа долаш дола ди да-кх, Ӏуйре денз хьа делкъа кхаччалца йолаш, зухьа яхаш ха цо оал. ТӀаккха из малх бокъонца гӀебагӀа боараме цу горизонтера хьаларабаьнначул тӀехьагӀа, денз дӀа, делкъа ламаз почти ха хилча, 10-15 минот яц, делкъа ламаз ха хургья аьнна хетача, сага дагадехача, цу хана соцаргда цо из. Цу юкъе промежуток, любое время зухьа ламаз хьаде йиш я. Эггара кӀезигагӀа дар, Ӏалайхи ссалату вассалам, ши ракаӀат ламаз даьлар вай. Зухьа. Диъ ракаӀат де йиш я из, ялх ракаӀат де йиш я из, бархӀ ракаӀат де йиш я из. Саго ший аьттув ба дукха дича дикагӀа да, кхы ер ма йий аьнна кхоадде ха яц, но дукха латта бархӀ ракаӀат да, ялх ракаӀат да, диъ ракаӀат да, ши ракаӀат да. Цхьаькха цаӀ да вай, Даьла Элчано ма аллара, Ӏалайхи ссалату вассалам, вайна Ӏаламнаха хьабелгалдаьха. ХӀара Даьла дийнахьа хьо зухьа ламаз деш вале, ши ракаӀат суннат ламаз. Хьа зухьа ламаз яхар, чӀоагӀа шийга Дала къахетам баь ламаз, дукха хьехамаш доацаш да хӀанз. Массадар дийца даргдоацаш. Но основной дар фуд, саго шийна назар даь тӀалаьцаре, да вирд мо, из деларгда-кх аз хӀама хьал, Дала аьннадале хӀанз денз дӀа, е зухьа ламаз дут ма дац аз аьнна, суннат ма аз дийци, из хьатӀалаьца, хьо суннат ламаз деш вале, ши ракаӀат эггара кӀезигагӀа дар да-кх из. Хьа безам бар дукха де, из ламаз деш вола саг, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа нанас Ӏадаь берсал цӀена хургва из къино, аьнна. Дукха хӀамаш доацаш. Фортара чоп масал къинош даь дале, Дала гешт дергда цунна аьнна, доагӀа ялх ракаӀат деш хинна. Вай ши ракаӀат дой, диъ ракаӀат дой, вай диъ ракаӀат дой, ялх ракаӀат дой. Или стабильно хьай цхьа ши ракаӀат суннат ламаз деш ва-кх. Но зато стабильно да из. ХӀара дийнахьа. АлхьамдулиллахӀ, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа, Даьла Элчано вайга хьаяхача, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьан шеко мичай, нанас Ӏадаь берсал къино цӀена ва. ХӀана Даьла кара да, Дала ший лайна Ӏазап ма вай. Шийна мутӀахьа хилара, Дала шийна хам беча саг хилара. Из бахьан долаш маьл хургба цун. Цхьаькха аьннад вай Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Ӏуйра ламаз жамаӀатаца даь. Меттахьа ца воалаш цигача, нах дӀа ма бахабий, хьо вагӀаш ва. Даьла хьехавеш вагӀа хьо зухьа ламаз ха хилац. Цул тӀехьагӀа ши ракаӀат зухьа ламаз ду Ӏа. Цун йоал, Элчано, Ӏалайхи ссалам: «كانت له كأجر حجة وعمرة تامة، تامة، تامة». Кхозза аьлар йоах Пайхамаро. ЖамаӀатаца Ӏуйра ламаз даь, цу меттара меттахьа ца воалаш, Даьла хьехавеш, зухьа ламаз ха хилац вагӀа а вагӀа, хьан зухьа ламаз ха хиннай-кх, ши ракаӀат зухьа ламаз даь, из саг дӀавахача, хьажоли Ӏумрати дизза, кхозза аьлар йоах Пайхамаро, дизза, дизза, дизза маьл ба-кх цунна. ЧӀоагӀа болх бий-кх. تامة، تامة، تامة, аьннад Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из хьадис хьадоаладаьд вайна. Из чӀоагӀа тоам болаш, леладе вӀаштӀехьадолаш, хала доацаш хӀама да. Хьажал, ала тахан адам цхьа хьаьрдаьнна ха я-кх ер. Цудухьа цу зухьа ламаза салатул аваб оал цох. ЦогӀа аваб, цогӀа оал, тӀа маьркӀажа ламаза тӀехьа дича. Аваб яхар фуд, цун перевод мишта ю Ӏаламнаха. Кхыбола нах машгӀул болча хана, да, кхыдола хӀамаш занятый болча, эггара ха я-кх, да, балха веза, кхывар, дуне дагадоалаш, укхаза лелача хана, дехке волаш, тоба деш, Даьлах кхера а кхераш, цу ламаза отташ вола сагах оал аваб. Авабин дукха бале, дукха ба уж. Из да цунах ловш да, то есть, массадола нах занят ба, гӀапил ба кхыдола хӀамаш санна. Балха вода хьо смена, вале кхыдар да, Ӏуйре эггара занятый хӀама я. А хьо лап массадола хӀама да, да, берригаш нах занят болча хана, хьо зухьа ламаз деш воал. ТӀаккха маьркӀажа ламаза, пхьера ламаза юкъера ха я, иштта саг кӀаьдвенна ха я из. Цудухьа цо оал из аваб, ну, сахьат белгалдоаккх из Дала аьнна. Цудухьа иштта ба шоана, аьнна, из нах, берригаш нах корзагӀбаьнна боаккхача хана, зухьа ламаз деш вола саг, из ха я из, иззал деза лаьрхӀа да из. ТӀаккха Даьла Элчан асхьабо, Даьла раьза хилва цунна, Абу ХӀурайрата доаладаь къамаьл да-кх жайнашка. Даьла Элчано васкет дир сога кхо хӀама лораде аьнна. Со дийна волча кхо хӀама дутаргдац аз, аьлар. Аз кхо хӀама чӀоагӀа хьалаьца хиннад цо. ХӀара бетта кхо ди суннат марха кхабаре. ХӀара бетта стабильно. ХӀанз вай из цо дувцача боарам хьалаьца, хала доацаш атта хӀама да из леладу. ХӀара бетта кхо ди суннат марха кхабаре, зухьа ламази, витр ламази. Из кхо хӀама васкет даьд сога, аьннад Пайхамаро, цӀаккха со дийна волча дутаргдац. Зухьа ламази, витр ламази. ТӀаккха витр ламаз деза долга вайна хов, авабиӀ унах оал аьлар вай, авабиӀ маьркӀажа ламаза тӀехьа дича оал. Иштта шоашкахьа маьл болаш, деза долаш дола ламаз да зухьа ламаз. ДӀахьажал Ӏаьла. Тахан тхона аьлар-кх, адам хьарадаьнна хай-кх кхыдар. Вай Ӏадат мишта да, дукха хӀама деш ба, эггара хьалха Ӏуйранна телефонашта ховш, ховшций? ХӀанз из да-кх деррига информаци. Ӏуйра ламаз даь воагӀаш. Ӏуйра ламаз даь воагӀаш, цу первый газет дешаш ва, цу тӀа веш ва. Кхалвар ва, маӀавар ва. Цу чу дӀа а ду дукхачар. ХӀана, цхьа комментарий еш вагӀа. Из чӀоагӀа болх хет цун. ШоллагӀвар йоахар гулдеш вагӀа. КхоалагӀвар обязательно шийна хьатӀаязде: «Ассаламу Ӏалайкум, мехкахой, со обращени йих воал». Сомнени яр аьле, бокъонца цун мненега нах хьашт луш болаш санна. Иштта багӀаш ба-кх ераш. Хьа Даьла духьа дика дар. Цунна, сона, малагӀчунна, шийна наха мо цӀераш йоахачул, наха мо уйла тӀайолчул, кховал хӀама диц хьайна къа ма ду Ӏа. Хьайна зухьа ламаз дар. Хьайна бӀаьда субхьаналлахӀ ала, кхыдар ала. Телефон хьайна тохана зег, ну, йоахар, гӀийбат гулла ца деш. КӀа эхь, хьатӀа ма детта Ӏа, бибай, Ӏа пӀелг тоха бой, Ӏа оале, гӀийбат дечара ма юхь, йоахар дицдечара ма юхь. Ва хьай мала ца гӀолла сага комментарий ма язъю Ӏа. ТӀаккха мо цӀераш ма йий Ӏа. Наха йоахар, тахан даьржа латт-кх вайна юкъе. Из мел дола хӀама хьаьрах хеташ, цунца цхьана занят бола дукха нах ба-кх, боккъала ший дар цхьа доккха хӀама да мотташ дий, шийх политик хет, хӀаранчох ший молла хет, шийга мара мнени йоацаш санна хет, хӀама ца хой. Атта долаш, вайна ялсмале яккха атта долаш, гӀийбата вай лорадеш, пайхамаро боккъала яа хӀама де йоах вайга, Даьла дино ер де йоах, ер дац вай атта дар ялсмале. Ну, атта жожагӀате тохаш йола хӀама сиха ду вай, Дала лорадолда вай цунах. ХӀана аьлча гӀийбат багара арадаьнна дола цу тоам, цхьа Дала къахетам бе, из Ӏа даьр хьона кхоана дехке ваьнна хӀама ца хуле, цӀерчо жожагӀате Ӏазап такх дезаш ва. Аз къематди хала да вай дукха дийцад хӀамаш. Из кхы къам тӀера ваги вайна мича хой, Дала къам тӀера боагӀаб. Цхьабакъда умышленно из белхаш Ӏомаде тахан дагӀаш да-кх вай. Тора ма аллара, хьаоттача цу телефон тӀа ховш, балха дале цу тӀа ховш, дийша, цу тӀа йоах, цу чу аьннар бакъ хет. ТӀаккха обязательно цу чу гӀийбат де дезаш хул, из ца деш Даьла возалахь, дехар ма сайна яхаш вай массанена. Хьа яммо хӀамаш хьайна хьахезача, атта долаш, атта долаш, ялсмале хьаяккха. Цхьаккха гӀийбат ца де, йоахар ца де, хьай зухьа ламаз де, хьай мукъа вале, хьай Къуръан деша. СагӀа ле, наькъа тӀа новкъа хӀама дӀаяккха. Из ма дий, из цун хӀаман тӀехьа сагот хилац нах, цу хӀаман уйла яц. Ну, Ӏуйранна Ӏочутасса йоахари саготал уже делкъа хила массанена ховш хул. Цунца бала болаш хул, цунах тема ю, гӀийбаташ ду, хӀара ший аьннар бакъ хеташ ва, а на самом деле Дала, пайхамара эггара гоама долаш, эггара ийрча долаш, къематдийнахьа эггара бӀеха хьажа йоагӀаш хӀама да из. Вай Дала лорадолда цох. Цун чам. Амин, амин. ХӀана шайтӀа кӀийле да из атта да. Цу Мухьаммада. Цудухьа наха йолча мо уйлаш дӀа а яха. Ялах саго, сага мо хӀама ала деза саго. Сол мо ваха саг вуьйхьа хет ма деза цхьан сага. Сох фу доагӀа? Сох фу доагӀа, везан Даьла. Кхоана къема наха хӀамаш ду гӀийбат. Мел хьо чӀоагӀа вале яхар. Вай эзар чӀоагӀа бола Ӏаламнах каша бахаб белхаш. Пайхамара асхьабаш бахаб. Со фу хургдоагӀа со? Хьалхара ди мишта хургдоагӀа са каша? ХьижкӀа кӀезига мо цӀена болаш, дунен чу болча хана, пайхамара ялсмале гӀоргба шо аьнна, кхаъ баьккха бола Ӏусман тӀа велхаш хиннав. Каша Ӏочувижа вита цо. А вай мел да, вай гӀийбат ду, йоахар ду, цӀи тох. Дала, пайхамара де яхар, де яхар хьадиц, массавар Даьла, пайхамар гуччи ва. ТӀаккха аз я санна аьлча, я мо дола хӀамаш лораде деза саго. Кхалчо, маӀачо. Ва унцани делахь ил. Унцани хилахь занят, ер дувцалахь. Ялсмале ваха гӀолла фу дергдар хьо, аттагӀа. Массадола хӀама низ мича кхоачаш сага. Дий вайна иштта атта, дий, хьан дий йиш йолаш да хӀама. Со мукъа аз, со вӀаштӀехьа декъа уна дакъ. Дукха ма да. Из хатталахь. Цудухьа я вай, я мо дола хӀамаш дукха къахьега деза саго. Ийс да. Цхьавола саго аьнна дола деша тоса вале цох. Цун кераста тӀадувла, цунах гӀийбат. Из эггара атта дар ма дий. Хьажал, цхьа хӀама да, хьан вай хьоадаь долаш. Ала, «إن بعض الظن إثم», аьнна, аьннад-кх вай. Дала хьалха. Шоай моттараш, цхьадола моттараш къа да шоана. Тахан сага метта Ӏа во хӀама аьлча, во цӀи тӀаиллача, е хьона миттача, Ӏа дукхагӀвар саг малав ховш хилча. Просто во ала ма деза, вайна да вар во саг ва, дера во ала. Ала малав хац. Е из фуд хац. Ну, тӀехьа ди поддержка кху, чӀоагӀа во оамал я из. Дала наӀалт аьнна во оамал я из. Жалалуддин СуютӀичо язду ший жайна, просто цхьа пример хьайоалае воалл, цхьа бусалба саг мишта хила веза. Жалалуддин СуютӀичо йоах, Даьла раьза хилва, цо хьоахаваь цхьа, тӀаккха Мисре, Египте хинна цхьа паччахь ва. Ахьмад аьнна цӀи йоаккх цо. ЧӀоагӀа хоза язду цо, лаьца дувцар. Из паччахь йоах цхьан дийнахьа, цу Мисре вола го боаккхаш вар из йоах, шийца ший команда йолаш, юрта водаш нах мишта бахьа. Дог лазаш ваьш из паччахь хиннав, дика хьаким хиннав. ТӀаккха цхьан юрта чу сайцача тӀехьа ламаз хилча, ламаз дӀачувахар из йоах паччахь цу юрта жамаӀатаца. Имама тӀехьа жамаӀатаца ламаз даь, юха ше сецача метте хьачувенача тӀехьа, ший визир хьатӀавийха, министр хьавелхьанех хьатӀавийха. Вай тхо ламаз тӀехьа даь хинна волча имам вий аьлар йоах, валале ахча цунна дӀалел аьнна, тӀоргаш Ӏочухайда, иштта тӀоргаш ахча лур йоах. Кхы хӀама аьнна дац. ДӀанахьа тӀаваха, вож имам чуваха хиннав. ДӀанахьа тӀаваха, пӀелг теха хьаараваьккха, салам денна, е ахча хьона паччахьа дӀале йоах, аьнна, хьаденна тӀехьа вилхар йоах из. Я, аьлар йоах цо. Цун синах со иштта къавсавар. ЧӀоагӀа таро йийха вар со. Дукха яц са фусам-нана енна. Ши бер да са зӀамига долаш. Ламаза ца вахача валац со. Из ши бер дагадоалаш хул са, царга хьажа оттае наьнка таро яц са. ТӀаккха ламаза вахача, из бераш дагадоалаш, йо, чувай везаш, дӀа ца вахача, варгвоацаш, чӀоагӀа са готтанна, чӀоагӀа къалуса ма хьожарий со. Хьан аьннад хьо, Дала сагӀа долда цунна, Дала ха яхьа йойла цунна, Дала укх бусалба наха эшам чӀоагӀа ловчаш даьхад. Вож визий цецваьнна хиннав, чу ма кхаьчача, султан йоах цу паччахьа. Иштта аьлар цо, иштта таро йоацаш волга ховр хьона. Иштта къалусарга ховр хьона, цун фусам-нана еннарг ховр хьона. Ма дика, ма чӀоагӀа ловчаш даьхад, хац сона, аьлар йоах султана. ВаллахӀи, хац, аьлар йоах. Хьа цхьа хьаелча ма. Аз фу бахьан долаш да? Вай ламаза латтача хана шозза гӀалат ваьлар из, аьлар йоах. Шозза гӀалат. А, аьнна дагадеӀар сона йоах цу паччахьо. Имам ламаза гӀалат вале, чӀоагӀа бала хила беза цунна. ЧӀоагӀа бала хила беза цунна, аьнна, акс дӀахьийтар аз, аьлар йоах. Хьажа йоах Джалалдин СуютӀичо. Паччахь ва шоана йоах, ший йоах, кхывар хиннавале, аркъас, фу имам ва из, аргда йоах. Ламаза бисмилла цӀа дешаш ца ховш. Ошибка я. Цу хана йоах. Хьал, цун Ӏилмаш цӀендаьр хьажал ше йоах. Дала цун дегаш десса фу дар. Тахан вай сага первый адак ламаз дайта хац. Фу имам ва из, адак цо ошибка. Делар дар. Комментарий Ӏоховш дар. Къуръан аяташ тӀа интернет чу Ӏохайша. Хьанехк мо укх метта ошибка яхаш да дар вай. Да, да. Из ала йиш йолаш паччахьа фу аьннад, дера аьннадац цо. Из мича аркъас йиш йолаш. Эл вазар аьннад, цхьа бала ба цу сага аьннад. Бехк цу мотт цӀена уйла я шоана цу сага. Цунга цхьа сагото йийца гӀалат варгвац из аьннад. Действительно хинна хиннай. Иштта хила еза йоах бусалба наха уйла. Нигат. Саг гӀалат ваьлча яхар. Хоза дола уйла, дика дола хӀама чудоссал хьай. Обязательно саг бӀехве веза. Сага мудар ала деза. Вай хьан цу хьадаьнна дера яхар. Цудухьа из мо хӀамаш вай леладергдоацаш, цу мо хӀамашта вай уйлаш да кӀийре дахаргдоацаш. Хьай мукъа хайра, хьай духьа ламаз дел хьай, Къуръан дешал хьай. Вай дахар дукха яр безделие. ТӀаккха мукъа ма вий саг, особенно къаьстта кхалнах хул дукха мукъа церемонеш баха. Ший шоаш дагахетар дувцаш, валлахӀи, дера. Ӏалай, пайхамара цудухьа аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам. Къематдийнахьа ламаз долаш, марха долаш, сагӀа долаш, ма дукха нах хургба аьннад, мотт бахьан долаш жожагӀаташ баха. Доккха хӀама дийца, на ровном месте, из гӀийбаташ, из йоахараш, из муцӀараш бахьан долаш, кхоана къематдийнахьа хьай ламаз доадаргда, хьай хьажол доадаргда, хьай марха доадаргда. Ший мел дола хӀама деррига пут, хьай метта доал ца даре, гӀулакх доаца дувцаре. Деррига дайра кхахьта, ираз дайна вийца саг, из мо хилча. ТӀаккха цул дика да, дика бусалба нахаца уйла цӀена хилалахь. Тора вай аьнна тайпа, со мо ва саг кавий хьа хеташ. ГӀалат воал саг, мала хьо валац гӀалат, хьо эзар дукха воал, нах Ӏобувцача. Ну, фу детта? Адам иштта да. Дика дар мотт деза, дика хӀама тӀа хила деза вай бусалба нах. Из да-кх вай массанена тӀехьа. Дала, пайхамара вайга хьаде яхар, вай васкет. Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хӀама аьнна деза, шо хӀара дийнахьа бус гӀалат дувцаш да аьнна. Дера, я? ГӀалат дувцачарех дикагӀвар ва тоба деш. Тоба дар дехке ваьнна. Из да-кх вай де деза. А вай Ӏадат мишта яц, вай оамал, вай къаман. Ший дика хет массанена, нах во хет. Иштта хилац. Из мо да чӀоагӀа. Даьла раьза хилва, Ӏийса, баркал. Ӏийса, товр хьоахадир-кх аз духьа ламаз, аввабини ламаз оал аьнна. ХӀанз из ламаз, фу ламаз из белгалде вайна. Цхьавола саго да маьркӀажа ламаз де, пхьера ламаза юкъе ма дой из аввабини аьнна. Цо хьажал, из белгалде вайна. Ала, из авваби духьа ламаза оал аьлар вай. Авваби ламаз, маьркӀажа ламаза, пхьера ламаза юкъе деш да. Хай из белгалдаьккха. Хай. Даьла Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, ялх ракаӀат суннат авваби ламаз деш хинна вола саг, маьркӀажа ламаза, пхьера ламаза, بين المغرب والعشاء, маьркӀажа ламаза, пхьера ламаза юкъе. Ялх ракаӀат, то есть шиш ракаӀат долаш, кхо ламаз да-кх из. Авваби ламаз даьчул тӀехьагӀа маттаца во хӀама ца оалаш, цул тӀехьагӀа ше даь ваьнна вий, гӀийбат ца деш, гӀалгӀачо-м хала деза бакъда. ГӀийбат ца деш мишта вагӀаргва? ГӀийбат йоахар ца деш, хьо вагӀа пхьера ламаз ха хилац, из саг вагӀа вале, 12 шера даьча долча Ӏибадатал маьл хургба-кх аьнна, хьадоаладаь, Ибн Мажас хьадоаладаь хьадис да из. ТӀаккха хьажал, из авваби ламаз вай аьнначул тӀехьагӀа, тахан цхьаболча наха оал, перепутать даьд из, из ламазаш хиннадац. Тахан моттиге. Иштта хиннадац. Ӏаламнах ба уж яхаш. Цхьабар зухьа ламаз дича ловр Ӏийран, маьркӀажа ламаза, пхьера ламаза хиннадац. Из хьадисаш заӀиф да яхаш. Хьажал, товр денз Ӏадата хьаэтта, пайхамара асхьабаша из ламаз деш хиннаб, табиӀинаша ламаз, вайга хьа ма кхаьчча, Ӏарбашка гӀолла дар хьадена да из, из долаш да, бух болаш да, авваби ламаз, маьркӀажа ламаза, пхьера ламаза юкъе деш да. МаьркӀажа ламаз дукхача Ӏаламнаха, вай ШафиӀий мазхӀаба, шоай азкараш йийша даьлча, чу делаш, ну, вай тасбихь хӀама яьккха вай даьлча, цул тӀехьагӀа пхьера ламаза цунна юкъе да из, из дар маьл ба, заӀиф хьадисаш даьхка, но дукха да цигара риваяташ. Имам Шавканис белгалдаьккхад. ДаӀиф да, дӀатасдеш хьадис. Да, валлахӀи, шеко йолаш хӀама. Мавду. Ай, кавала хӀама дийций, хьажал, кавала хӀама дийций, суннат ламаз да-кх из. Любое время де йиш я. Из деш хилча ма дий сага шийна ялсмале яха белгал. Ма де, мишта а деш воалаш ва саг. Бух бий хьа цунгахь, фуннахь ма дер ба, бух ма, товр денз деш хьадоагӀаш ма хиннад. Дечун чӀоагӀа ма ца дечун, цхьаккха фуннагӀа дувце бесполезно да. Цо дергдац хьона. Къамаьл дувцаргда хьона, но дергдац хьона. Суннат хьо лорадеш вале, еза да-кх суннат. Хьади? МаьркӀажа ламаза, пхьера ламаза юкъе да аввабихь ламаз. Аввабихь ламазаш дар деза да, маьл болаш да. Цунга кхы дукха хьадисаш доагӀа, цу хьадисашта яхар, янца даккха хӀама. ТӀаккха аввабихь аьнна хьоадаьча, цхьаькха цхьа хьадис хьакхувл. Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Къуба яхача метте дӀавахача хана, район йовза-м Къуба, цига зухьа ламаз деш баьхкаб. «وقت صلاة الأوابين», аьннад цо цу метте. Ламаз ха мича хана дӀайолалу хой шоана, аввабихь. Цига ловза зухьа ламаз да. «إذا رمدت الفصال». Инкале кӀоригаш верблюжата оал, верблюд яхац, верблюд нет чӀоагӀа ба инкале. КӀоригаш инкале. Цар баргаш, зӀамига йолаш, гӀумар ара ма йий ерг пустыне. ЙӀовхайла йолалуча хана тхьовра вийца хай, мал хьалъайбанча тӀа. Из цар баргаш дага дулдаш, тувсал йолаш инкале са кӀоригаш зӀамига. Цу хана денз цхьа делкъа ламаз ха хилац шоана. ТӀаккха «صلاة الأوابين» ма аьннадий цу метте. Ай, Шовкани цо фу даьд, цхьаккха противоречие деш дац цо, из салат авваб да йоах, зухьа ламаз. Ер салат аввабин, дукха авваб аьнна ца цат, маьркӀажа ламаза, пхьера ламаза, суннат ламаз. ТӀаккха проблема йолаш хӀама дац, из Дала долаш да, деза хиннад, чӀоагӀа хьоадаь да, маьл болаш да, вай дича кхоана доагӀаш къематди, вай пайда долаш корадоагӀа да. Цудухьа аввабихь ламазаш дар маьл болаш да, суннат да, ха мала яьр товр вай ма аллара, маьркӀажа ламаз даьчул тӀехьагӀа пхьера ламаза ха хьатӀакхача цу юкъе. Ну, цхьа нах, ши нах, кхаь нах белгалдаьккхад из, вӀаштӀехьадаьлар товр вай аьннача тайпара. МаьркӀажа ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа из аввабихь ламаз даь, ийрча къамаьл ца деш. Багара йоахар а ца доацаш, е действие ца еш, ха йоаккхий пхьера ламаз хилац. Шийтта шера даь из Ӏибадата нийса маьл хургба цун аьнна, е къона из сатохам мегаргда, из бахьан долаш. Вал вӀаштӀехьадоале. Из да вай лоаца аьлча, аввабихь ламаз дар. Баркал. ХӀанз из духьа ламаз, из аввабин ламаз белгалдаьнна вай хьадайта йиш яр, из хаттараш хьадайта, цу цхьаькха хаттар деннадар, витр ламаз дар. ХӀанз из товр духьа ламаз га цига чу хьоахам дир Ӏа, из лоаца витр ламаз ала. Хьажал, аз хьога товр хьоахаду Абу Хурайрат, Ӏалайхи ссалам, Даьла раьза хилва цунна, разияллахӀу Ӏанху. Абу Хурайрат пайхамара сона иштта васкет даь, аз со дийна волча хана, аз дотаргдоацаш кхо хӀама да аьлар. ХӀара бетта кхоабаш да, суннат хӀамаш ма дий вай дувцараш. Да, да. ХӀара бетта кхоабаш да кхо мархий суннат. Айямул бийз оал, бийз оал цунах вай дукха йолча хана. 13-лагӀа, 13-лагӀа, 14-лагӀа, 15-лагӀа да хулаш, бусалба хьадал хьахам болаш бу. Цхьаболча Ӏаламнаха любой кхо ди дале мегаргда, ну, из хьадис хьай чӀоагӀа кхоачаш ва, иштта. Суннат мархий, зухьа ламази вай дийца долаш, витр ламази. ХӀанз витр ламаз хьоадаь долаш аргда вай. Вай диъ мазхӀаба чӀоагӀа барт кхийтта, витр ламаз суннатун муаккад, эггара чӀоагӀа долаш да суннат да аьнна витр ламаз. Из мел чӀоагӀа да аьлча, цунгахь долаш да хьукам, далилаш, Абу Хьанифа кхыметтел важиб да аьннад из ди. Чуть ли не парз яхар мо. Ну, дац, Дала сталят, парз ламаз ма мишта дий. Ну, иззал чӀоагӀа дий, хӀанз цар мазхӀаба болаш болча наха, тӀехьа тӀабоагӀачар суннат муаккад да соцадаьд, но суннат муаккад аьлча, высший уровень, парз ламаз дӀадаьчул тӀехьагӀа чӀоагӀа лорадеш да ламаз да. Витр ламаз, пхьера ламаз даьчул тӀехьагӀа, Ӏуйра ламаз далца цун йолча ха. Витр яхар фуд? Тирмизе чу хьадоаладаь хьадис да, Даьла раьза хилва Тирмизе чу, Турпал-Ӏаьла аьннад, хьадоаладу цо, Дала юхькъе йолчун, Даьла Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, йоах Даьла Элчано: «إن الله وتر ويحب الوتر». Даьла витр ва, единичное число. Витр яхар нечётное число яхар да. Из витр дукха дезаш ва йоах Дала, нечётное число. Цудухьа витр ламаз яхар фуд, цун окончательный долаш дола ламаз, масала, витр ламаз цхьа ракаӀат де воалл хьо. Всё, цхьа ракаӀат деш дийша хьо. Витр да из. Ши ракаӀат даь дий Ӏа витр ламаз, суннат. Аз нигат да ши ракаӀат витр суннат ламаз хьадийхкад Ӏа. Цу тӀехьа салам денна Ӏа. Иштта даьнна дий, даьнна дац, витр хьахинна дац. Цхьа Ӏатто я цхьа ракаӀат обязательно. Из да из хадис. То есть конец нечётное число йолаш дар витр. Пхи ламаз де воалл хьо. Шиш ракаӀат де дар Ӏа, пхелагӀа да тӀаккха хул хьа из витр. Цхьа ду Ӏа. А мел дукха дой, и последний дар цхьа ракаӀат хилда, витр хьадеш хилда. Нечётное число хьаотташ. Или три, или пять, иштта ди нечётное число йолаш. Или девять, иштта масала яхар. Иштта чакхдоалаш хилда из витр. 11-га кхаччалца. Из мел ба, из дар деза да. Цхьа Ӏа дой дика да. Ши ракаӀат витр ламаз, суннат ламаз. Цу тӀехьа витрца кхоалагӀа дар, цхьа ракаӀат да. Ну, стандартный да, масхами ди, ши ракаӀат. 11-га кхаччалца Ӏа дар мел болаш да. Хоадаь хӀама яц, иштта да. Деза мел тӀа яц, суннатун муаккадатун да, деза да. Цхьаькха моттиге дийнат, Ӏаламнаха хьадоалаш да, пайхамара хьадисашка доагӀаш. Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏуйкъа ламаз, витр ламаз цун дезал. ТӀаккха экъа ламаз яхар, хӀаьта хьоадаь деций, экъа ламаз вайна хов-кх, бийсанна юхатта деш дола ламаз да, кӀезига наб баь хила веза саг, пхьера ламаза, Ӏуйра ламаза юкъера йолча ха я из. ТӀаккха наб баь хила еза яхар маӀан фуд, набара оагӀув хьаотте хала да къонахчунна, кхалсага, бера. ТӀаккха шайтӀа чӀоагӀа тӀагӀертача дегӀ кӀен, тӀаккха из набара сомаваьнна, хьай наб е йиш йолаш, цу тӀара хьа метта а ваьнна, ламаз ийца деш ма дий Ӏа из, хала да из. ТӀаккха иман деза цигахь, низ а беза чӀоагӀа. Воля йолаш хила веза-кх саг. Атта дац. ТӀаккха вай Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, экъа ламаз хьадеш метте, кхоана доагӀаш къематдийнахьа цхьа цӀенача метте гулбергба, кхайкар доагӀаргда, экъа ламаз деш хинна болаш бола нах хьагулбе аьнна. Дукха хургбац уж. Гулбергба уж. Хьисап доацаш, ялсмале бахийтаргба уж аьнна, хьадис доагӀа, иззал деза да экъа ламаз. ТӀаккха из экъа ламаз санна хьадаьлча, цу хьисапе оттадаьд витр ламаз, иштта деза да витр ламаз дар. ХӀанз вай ма аллара, пхьера ламаз деш, тӀаккха Ӏуйра ламаз хилац хайх цо. Нагахь санна экъа хьагӀотта, дагахь ва хьо, хьагӀоттаргволаш ва хьо, масала, хьай аргӀа хьавоагӀаш. ТӀаккха из витр ламаз, цу экъа ламаз деш, тӀехьа дегдолаш Ӏа тӀехьататта. Йиш я, йиш я. Из хьалелде вӀашагӀтетталуш вала йиш я. Ӏа тӀехьататта йиш я. Нагахь санна, тӀехьара ламаз витр хул. Хьо гӀоттаргвац, уверен ва-кх, дукхагӀчар вӀаштӀехьа доале, хьай витр де Ӏовуш. Цу тӀехьа дешаш беш хӀамаш ца, цу хьай витр де. Ну, дешаш беш хӀамаш яхар фуд-кх, араваьнна хьо леларгвоацаш, кхыдар дергдоацаш, Ӏовуш воал-кх. ТӀехьара хьай. Ӏовуш волча хана Даьла хьай, из дика да. Ну, Ӏа яхача тайпара хьа Ӏадата дале, Даьла экъа, чӀоагӀа мел ма бий хьагӀатта, экъа ламаз дергда, тӀаккха хьай витр дергда. Витр дергда. Еттар 10, 100 раз, 1000 раз дукха мел боаккх. Из леладе хьа вӀаштӀехьадоале. Даьла раьза хилва, Ӏийса, баркал. Ӏийса, вай программа чакхйоалаш тӀехьара цу ламаза хоттаденна доацаш лоацца цхьа ши хаттар дар укхаза, иштта цхьан бусалба йиша белгалдаьнна, денача бера тӀера Ӏакъикъат дар. Декъар де йоах цо, масала, ший Ӏакъикъат дар суннат ма дий, бер деннача тӀехьа де дезий из йоах, из белгал. Хьажал, ала Ӏа хӀама аьлар, вай массанена ховш да из, суннатун муаккадатун, чӀоагӀа дола суннат да Ӏакъикъат дар. Ӏакъикъат яхар эггара хьалха деш хилча, дас-нанас ду из. Хьалхара ха ворхӀ ди даьлча цун. ВорхӀ ди даьлча хьа вӀаштӀехьа ца доале, 14 ди даьлча да. 14 ди даьлча хьа вӀаштӀехьа ца доале, 21 ди даьлча да. Иштта кӀира Ӏаддетташ дӀайода из, до совершеннолетия. Дази нанеи деш да из, кхалбера, ма санна деш да, Дала хьайна дезал венна дена. Далла шукр ду хьайна, дезал хьо венна хьо. МаӀа саг вале, кхалсаг вале, бер хьаденна тхо. Из могаш-маьрша хьалкхувргдолаш. ЦӀа лата, цун цӀи тулларгйолаш. ТӀаккха сагӀа цунна тӀера дӀалу. ТӀаккха цунгахь долаш дола хьукам мишта да, Элчано гӀурбан дар мо да шоана аьнна. То есть устагӀа гӀурба, лорд де деза. Из мо дий, из мо проблема йолаш хӀама да. КӀаьнка тӀера таро яле, ши устагӀа бе, йиӀига тӀера цаӀ беча кхоачам болаш да. Де дезаш да. Деннача бера тӀера Ӏакъикъат де дезий, из суннат да, де деза. Кхыметтел наьна керахь долаш, тохаденна бер, йоах Ӏаламнаха. Тохаденна дале цун хой, но хьадалахь деннад-кх из. Цунна тӀехьа де йоах. Суннат да из, да? Суннат да из. Ну, хьа таро еце, хьа низ ца кхоаче, дӀа хӀама дац. Дезалхочо 15-ра ваьнначул тӀехьагӀа шийна тӀера де йиш йоах, де йиш йоах Ӏаламнаха. То даь-наьна вӀаштӀехьадаьнна хургдац. Или хайна хургдац. Из Далла хӀама, ну, обязанности, цу бера тӀа оттадаь вола саг ва, е цун да ва, да веце, даь-да ва. Даи нанеи, нанас де йиш я, ший, кхы цу даь оагӀорахьа вӀаштӀехьадеце. ХӀанз цу Ӏарбаша мишта оал, вай вайнахьа из къамаьл сацадац, вай хӀама, вай ахча хӀама фусам-даь ма дий, дийца, иштта оал-кх вай. Хотя дам фусам-наьнга дар из, массанена вай дӀаоале. Дар фуд? Ну, вай дӀаоал-кх, иштта хаз хет хьона из. А на самом деле, хӀанз цу Ӏарбаша фу йоах, да де, ший хӀама де деза йоах. Цу дас цу дой, даь-дас цу, тӀаккха наьна пурам да ший хӀама де. Вай ший хӀама мишта хургда, общий хӀама хетий вай? Цун хӀама да, из де обязан яц цо. Цу да ва из де деза. Даь-да ва. Цу дой, тӀаккха да цо ший хӀама. Из, тӀаккха дас-нанас де йиш йолаш да из, хьалгӀатта цо. Мегаш да из хьаде, тӀаккха дика царна тӀехьа да из, эггара хьалха даьна тӀехьа да из. Даь вӀаштӀехьадаьнна деце, даь ког меттаоттар, даь-да ма вий, цо дергда из, товр вай аьннача тайпара. ВӀаштӀехьадеце, нанас аз де мегаргда, мегаргда, вӀалла проблема яц, дика да-кх. Просто хьона Дала хьа хӀама юкъе ца дахийта, хьона низ ца хилийтар дола. КӀалхар йоаккхаш я из. Цу даь хӀама, даь-даь хӀама де, из ма вий цун ответственность. Бера хьадергда. Из сагӀийна дӀадалар деза да, дакъа аш де. Маьждигаш ца кхайкаш дикагӀа да аьнна Ӏаламнах ба. ХӀанз вӀалла маьждигаш ца кхайкаш дӀале оал-кх вай. Даьла воза дукха Ӏаламнах ба из яхаш. Ну, обязательно дац, лораеш дика да-кх. Лораеш дика. Маьждиг, иштта хьана дезалхо могаш-маьрша хуле хьалкхе, хьа кагъя аьнна, хьа дӀалой кагъя ма йий саго, е еш ма йий цун тайпа. Кхы хьона цхьа къа хул цунах, харц хӀама хул яхар дац. Ӏадатага Ӏаламнаха юкъе саца, ший урдаш дика дар, дӀайолаш дика я. СагӀийна дӀале, тӀаккха цунгахь сагӀа да, саг ваьлга дӀахайта вай. ВоӀ ваьв, ер фу дир? Белгало, хьанехка воӀ ваьв, хьанехка йоӀ яй. Ӏакъикъат даьд цар, сагӀа деш ба уж. УстагӀа балар цар, вайна хьамайтар цар. Наха Дала беркате волва. ЙоӀ яле Дала беркате йойла, ловца боаккхаргба. Иштта хоза хӀамаш да цунгахь, суннат да из, наха сагӀа да цунах. Могаш-маьрша хьай деза-кх хьалкхийра дуӀа да хьа из. Дика мел дола хӀама да-кх цунгахь. Суннатул муаккадатун яхар фуд аьлча, тасса дита йиш йолаш хӀама дац. ВаллахӀи, хьа вӀаштӀехьадаларе, кхыдола хӀама дита хьаде дезаш хӀама да из. ТӀаккха вӀаштӀехьадалац, тӀаккха къа дац. ВӀаштӀехьа ца доале къа дац. Дац. Масала, бера 20, 25 тысяч, 50 тысяч денна коляскаца таро яхьий. Ӏакъикъа даь денна вӀаштӀехьа даьнна дац, вицвенна из. ХӀанз ахча дац. Укх 25, 50 тысяч денна коляскаца яхац, 10-15 тысяч даре цхьа устагӀа дӀабе. Кхоса. Вот так де дӀахо дар. Дин даддоаца дӀаде. Сумат де дезаш дале, сумат де. ТӀера чубаккха безаш дале, керта ший ханахьа чубаккха. ЦӀи тила дезаш дале, цӀи тила. Лораде дезаш хӀама, Ӏакъикъат ший ханахьа де. ХӀанз-м бакъдар кегийча наха вӀаштӀехьа доаллаш таронаш я, сиха мел ду дикагӀа да. Хьона тӀалаца декхар да-кх из дена. Дала массанена къоабал долда вай из. Амин, Дала раьза хилва. Ӏийса, ер тӀехьара хаттар белгалдий вайна из, хьалхара даь кхалбар динчул тӀехьа, жайнашка цох хьоахадаь хӀама дий аьнна, иштта хаттар дайтад вайна. Цу йиша дайта хаттар да из. Ӏалато вай къаман юкъе саца да из къамаьл. Со зӀамига волча хана сона дукха хезад, духьаш денна кхалбар далча, даьнеи наннеи цунах кхоа къематдийнахьа совгӀат хургда, Дала совгӀат долда бусалба. Динагахьа сона цунах дайна бух болаш хӀама дац. Сона дайна дац. Цхьа Ӏадата хинна дале, е сайна ца ховрг хов сона, сона дайна дац. Из мо хӀама. Ну, сайна ховр а дац. Пайхамара аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, зӀамига долаш дола кхо бер, геттара зӀамига долаш дола кхо бер вӀаштӀехьа далча, цунна сатийха долаш дола да-нана, Дала лорадолда, кхо бер далар яхар хӀама ма дий. Дала даькъала болба аьнна дена тӀа. Ну, цхьаькха цхьа дика хӀама да из хозагӀа да. Пайхамара аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, хоза кхо йоӀ хьалкхийча дас, кхо йиӀиг, ла дина чухь йолаш. Из кхо йоӀ цо маьре ихийтача, ялсмале яккха ва из, аьнна. Кхо йоӀ хьалкхийча. Цхьавар ма вар йиӀиг дукха цхьа бала болаш санна хеташ. Наоборот, беркат да, аьннад пайхамара, Ӏалайхи ссалам. Кхо йоӀ хьалкхийя, хоза ламаз, марха, кхо йоӀ маьре яхийтача тӀехьа. То есть, кхы дӀахо дола хӀамаш ца хуле, ялсмале шийна яккха ва из, из маьл бац. Я РасулаллахӀ, аьлар йоах пайхамара, а ши йоӀ, аьнна. Ши йоӀ йолча из хургда, аьлар. Я РасулаллахӀ, аьлар йоах цхьаькханас, а цаӀ, аьнна, ши йолча, цхьаъ кхийча из хургда, аьлар йоах. Из беркат да йиӀигашка. ТӀаккха дика йолча хӀаман тӀа уйла соцаргья вай. Дика фуд, дезалхо, воккхагӀвар, зӀамигавар ший хьакхаьчача лергва. Цхьацца хӀама Ӏадаташца царна юкъе даьнна хул, динагахьа бух боацаш дола хӀама лораде дезаш дац, из вайна эшаш дац. Но динагахьа бух болаш, вайна хьадена хӀама дий, из лораде деза, цох вӀашагӀ хила веза. Инкаро е йиш яц. Цу тӀехьа де, къахьега дукха Дала аьннадаре. ИншааллахӀ. Даьла раьза хилва, Ӏийса, баркал, баркал укхаза хьавара, иштта хаттараш тхона иштта белгалдара, АллахӀ раьза хилва. Маьрша. Амин. Даьла раьза шоана хилва, бусалба ва сага. Баркал. Хьамсара мехкахой, экрана тӀа бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп тохаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший дезар, вӀаший дашар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.